Cung chinlung bawi rung kan chuan law kan phun tling in lungfak in cung fino bor hawi sin ah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasau ruangmang ko cang. Zu le va bang leng dawh val ṭha tampi ar bang an vai. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfa mitthli riai bang sur. Tluang thuk chin fa dawt hna lungpur maw zadong khawh lo cang si vang hi. Hi a si. Tuchun ni ah hi bantukin ropui ngai takin Lai miphun khuaza vawleicung i ummi vialte nih awkhat cuai in lungrualnak he ram le miphun ca i tiah nunnak khat le dothlennak a tuahmi atu hika ah kan hmumi KZJ biakinn lian le ramtha philhlonak memorial service ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa miphun nunau nan dihlak cungah an tang in lawmhnak bia kan chim ti kan si tikah van chim ta ka duh. Hi nihin hi kan Chinmi tuanbia ah a voikhatnak si. Zeitintiah cun ram le miphun caah a thimi tampi zareng lo an um ko nain nihin bantuk in vawlei kili Chin miphun van hrang den kan um. Hmunkhat tein lungrual tein hi bantuk caan um kho rih lo. Cucaah cun atu hin vawlei ram leng lo si loin khuasa ummi Lai umnak paoh ah nihin te hin cunglei kan pale nih mihi hi za cang seh tiah Pathian nih kan caan a za cang caah Pathian nih mihi hi bia kan chim ko lo maw ti khi an ruah caah nihin hi rian a ngai tampi lai man lo cio lakah nihin he te zei tiah ti tiah thla ni kul mi kuai hi vawlei cung ka kip ah anmah philhlonak caah le anmah theih camcinnak caah kan tuah ko hna lai timi cunglei upa i nawlpeknak si ruangah nihin kan tuahmi si. A liamciami zat kan hnu zat ni 23 ni ah khan anmah ca upat peknak cun silence i mi biakinn kip ah Laimi vialte nih a cheu cu kan hmu cang. Asinain nihin cu vawlei ki i ummi vialte nih hmunkhat tein kan ruahchannak a hrampi cang sehlaw man nih hin anmah philhlonak lam si loin Laimi kan tuanbia kan ruahchannak a hram tikah cang seh timi dirhmun zoh in hin a biapinak vawlei ti Laimi umnak vialte nih tete hin caan kan hmannak si. A ra khomi nan cungah lunglawmnak ngai ti zong kha vun chim bak ka duh. A ra kho lomi zong kha an thin cung ko lai. Khatalei khatalei i mawhchiat ding a ṭha lo. I khatu kha kan theihthiam piak hna lai ti kha van chim ka duh i a si ahcun kan can hna ding hi hi bantuk te hin a si lai. Can hman ding kha kan program can hmannak te kha kan thanh hmasa lai. Pumhruaitu ah keimah Pu Sui Thawng ka si lai. Cun hramthawk thlacam ah Reverend Dr. Lai Mani a si lai. Zapi lungrual kan dir hna lai i CICC hla number 340 kha dirhmi kan sa hna lai. Cun ca kan dih kan dih khan kan dihlak kan ṭhum hna lai i CNF, CNA ralbawi hna phunglam tuin le CNF capo ṭialnak kha hika hin general sorry kanmah regional president Australia in kanmah president nih mah kong te chimnak kha a vun nei lai. Mah a vun nei dih cang ah khan hika hin local kanmah nitlak lei CC kan president nih mah kha video sawhnak le a kong penak kha a vun pe te lai. Mah ti khan kan nungak Zeli Dawt Hlei Hniang sinin hla kan i hrawmnak a si lai. Mah ti khan a paruknak ah ralbawi hna upat peknak le CNF CNA caah hlei thlacamtu caah hika hin Reverend Reverend Moody Zatuah kha kan rak sawm te lai. Amah nih a rem a ti ning khan a kan hruai ṭhan te lai. A pasarihnak ah Pathian bia thazaang peknak kha si lai i hika ah hi Reverend Cung nih thazaang forhfialnak kha can a rak lak te lai. Cun pariatnak ah cun CC upa le herhbau mi tete thawngthanhnak kha kan van nei lai. Mah nih cun thluachuah thangṭhatnak hla kha kan zate kan dir hna lai i a donghnak thluachuah petu ah Reverend David Rau Thang nih khan thluachuah peknak in nihin kan ca tawite kha kan nawlnak a si lai i a si ahcun atu cu keimah nih Baibal pakhat te ka vun rel lai i mal khan hramthawk thlacamtu kha kan rak sawm te lai. Genesis pali Genesis dal linak cang hra khan kan van tuah hna lai. Genesis dal li cang hranak in cun Bawipa nih cun zeicahdah hi thil ṭhalo hi na tuah? Ngai hmanh, nangmah nih na chuahmi na nau thisen nih khan vawlei i a kau lengmang ko. Nangmah cu chiatserh na si cang i hi hmun in ṭhawl na si lai. Hi hmun vawlei hi na nau thisen na chuahmi dawh awkah a ka angmi kha a si. Cathiang kan relmi kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Atu cu hramthawk thlacam ding ah ka hin Rev. Dr. Lai Pen kha Pathian min kan in sawmnak can a si lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khat i lam kan hruaitu ka Pathian nu, tuzing caan ah Bawipa na bia nih a kan chimh bantukin ngaihthiam-i ngaihchiat u tiah na kan ti bantukin Bawipa kan Laimi caah lu a pemi ram le miphun hruai dingah lu a pemi Cadet John Biak Tin Lian le Bawi ram hngak caah Bawipa philhlonak inn ah hika Lai Lai miphun chungin nitlaklei ummi pawl nih philhlonak hi bantukin caanṭha tuahnak le caanṭha na kan pek caah kaa lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing caan i i ram le miphun caah a pekmi na fapa John Biak Tin Lian le Bawi ram hngak caan kan ngaihchia ngai ko. Kan mitthli a tla ko. Bawipa, a hringtu a nu le pa lawng si loin vawlei khuazakip i ummi Chin miphun nih Bawipa kan ngaihchia ko. Bawipa tuzing caan ah na sinah hla kan cam. Bawipa hi program kan tuahmi hika lawng si loin vawlei khuazakip i ummi Chin miphun pawl nih anmah philh lonak dingah program kan tuah. Bawipa hi kan tuahnak zong nangmah nih thluachuahnak na kan pek law, maw Bawipa, vawlei pumpi nih. ram uknak upa pawl nih zong rak kan theihpi selaw kan thlacamnak zong rak kan ngaipi law cuticun Bawipa kan ram aa thlen khawhnak ding zongah nangmah nih rian na ṭuan lai tiah zumhnak kan ngei ko. Hi program kan thawk timi a hram thawk a lai a dongh tiang nangmah tu nih lam rak kan hruai ko. Kan program vialte le kan nunnak kan caan vialte na sinah in na Fapa Jesuh min bochan in na sinah hna kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si thawngthannak thla kan cam piaktu cungah nuamnak tampi kan nei. A si ahcun atu cu kan dihlak in kan dir hna lai i CNCC thla no 40 kha awk tein kan hram hna lai kan dihlak in hna usih. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tek cang. Khamhnak rocotu Pathian cawmi a thusung bik in a ka ṭhawl cang. Mah hi ka Asiahcun atu cu CNF, CNA ralbawi hna konglam tawi kha i cakuat relnak si lai i kha hi Arizona kan Pathian sa hmun ca kan si lai kan hun sawm cang. Abraham hmasa rak chuak komi nan cungah thawngṭha tampi kan ngei timi kha vun chim hmasa ka duh. Cun hika ah a kan telpimi kan hawile pahnih hi theihngalnak tlawmpal kan tuah ti lai. Anmah hi hi Westgate Baptist Church i kan hawi an si i Laimi kha dawt taktakmi an si. Cun Malaysia hawi tampi an kal i Malaysia i refugee sianginn a bawmtu an si. Cun atu zong kha Laimi he Malaysia um Laimi he kha hawi an rak si i Facebook ah mah kong hi an rak hmuh ve i zei kha an fiang lo, zeidah si ti kha an theih ko caah phone sayama u ti kha na chong lai zei kong na si ti kha cu kan chim lai i an rak en kho mi si lai ti a kan dawt a mi Laimi zong dawt a mi si timi kha kong thei nan ka duh ka duh. Thank you very much, Lori and Kay, for being here. It means a lot for us, and we know how much you have concern for our people, our community. You travel many times to Malaysia, helping refugee school. I don't know how many schools you have been there, and we really appreciate your presence. Thank you. Please stand up for me so that other people can see you. Keimah khi cu Australia Chin Club chin chairman ka si. Atu kha headquarter in CNF president nih Ukatha nih tawan lua tawan lua le CNF than nih an la tiami tawan lua kha ka rak rel lai. I CNF ah khin kan ralkap tampi kha Paletwa le kan pale le Kumi le zong tampi an um i Kawl holh khan hmang mah caah Kawl holh in an rak tial i Kawl holh in ka rak rel lai. Chin National Front General Headquarter Chinland ti kha si a tangka ti kha cun hika i a lupi ahcun Laiza လူသတ်မှုတွင် ကျဆုံးခဲ့သော CNA ဗိုလ်လောင်းများနှင့် ပတ်သက်၍ CNF ဥက္ကဋ္ဌ၏ဝမ်းနည်းကြောင်းသဝဏ်လွှာ နေ့စွဲ 2014 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 26 ရက်။ ပြီးခဲ့သည့် နိုဝင်ဘာလ 19 ရက်နေ့တွင် ကချင်လွတ်လပ်ရေးတပ်မတော်၏ ဌာနချုပ်တည်ရှိရာ လိုင်ဇာအနားတွင် ဖြစ်ပွားခဲ့သည့် ဗမာတပ်မတော်၏ လက်နက်ကြီးနှင့် လှမ်းပစ်ခဲ့သည့်အတွက် အချပ် UNFC မဟာမိတ် ဗိုလ်လောင်းမင်းသားများနှင့်အတူ အသက်ပေးလှူကျဆုံးသွားခဲ့ကြသည့် ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် ဗိုလ်လောင်းများဖြစ်ကြသော ကဒက် ဂျွန် ပက်တင်ဂျာနှင့် ကဒက် ဘွဲရမ်ဟတ်တို့ကို ရည်စူးပြီး ကျန်ရစ်သူမိဘများ မိသားစုများနှင့်အတူ ထပ်တူထပ်မျှ ဝမ်းနည်းကြောင်း ဤသို့သော ချင်းမျိုးချစ်သားကောင်းရတနာများကို မွေးဖွားပေးခဲ့ကြသည့် မိဘများအားလည်း ကျေးဇူးတင်ဂုဏ်ယူမိကြောင်း အလေးအနက်ဖော်ပြရင်း သဝဏ်လွှာပေးပို့အပ်ပါသည်။ ယင်းလိုင်ဇာလူသတ်မှုတွင် လူကြီးမင်းတို့၏သားများကျဆုံးခြင်းသည် ချင်းပြည်နှင့်ချင်းအမျိုးသားတို့၏ရှည်ကြာသော ဒီမိုကရေစီရေး၊ ဖက်ဒရယ်ရေး၊ လွတ်မြောက်ရေးတိုက်ပွဲသမိုင်းတွင် ချင်းပြည်သူတို့၏ပြင်းပြသည့်ဆန္ဒကို အသစ်တဖန်ပြန်လည်အားဖြည့်ပေးလိုက်သည်ဟုယူဆပါသည်။ လူမျိုးနှင့်နိုင်ငံတော်အသက်ပေးလှူခြင်းသည် မျိုးချစ်စိတ်ကိုဖော်ကျူးရာတွင် အမြင့်ဆုံးသောဖော်ပြမှုပုံစံတရားဟုဆိုရှိသည်ကြောင့် မိမိတို့ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်မှ ကဒက် ဂျွန် ပက်တင်ဂျာနှင့် ကဒက် ဘွဲရမ်ဟတ် နှစ်ဦး၏အသက်ပေးဆပ်မှုသည် ချင်းပြည်သူတရပ်လုံးအနေနဲ့ သမိုင်းတွင်မမေ့မပျောက် ကတိထုတ်ကာ အလေးအနက်ဂုဏ်ပြုသွားမည်ဖြစ်သည်။ ကမ္ဘာတဝန်း ပြည်တွင်းပြည်ပရှိ ချင်းခရစ်ယာန်ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ ညီအကိုမှညီအကိုများမှ၎င်း အခြားသောတိုင်းရင်းသားညီအကိုများ၏ဘာသာပေါင်းစုံဆုတောင်းပွဲများ အနည်းတော်လှုပ်ရှားမှုများဖြင့်၎င်း နိုင်ငံရေးပါတီ လူထုအဖွဲ့အစည်းများမှ ဝမ်းနည်းကြောင်းထုတ်ပြန်ချက်များနှင့် မိမိတို့ CNF မှရဲဘော်တစ်ဦးအပါအဝင် အခြားကျဆုံးသောတိုင်းရင်းသားလူချစ်ရဲဘော်များ ရည်စူးပြီး အောက်မေ့ဖွယ်ရာဆုတောင်းပွဲများအသီးသီးကျင်းပကာ မိမိတို့နှင့်အတူဝမ်းနည်းကြောင်းပြသကြသည့်အတွက်၎င်းအတွက်လည်းအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းဖော်ပြလိုပါသည်။ ဗမာတပ်မတော်အနေဖြင့်ဤလိုင်ဇာအရေးအခင်းအားအောင်ပွဲတရပ်ဖြင့်ယူဆပါက မှားကြီးမှားမည်ဖြစ်ကြောင်းဤတိုက်ခိုက်မှုသည်ဗမာတပ်မတော်၏အောင်ပွဲအနည်းမဟုတ်ဘဲပြည်တွင်းစစ်ကိုပိုမိုတောက်လောင်အောင်ထပ်မံမီးမွှေးပေးသလိုဖြစ်နေကြောင်းဒါရှည်ခံသောပြည်တွင်းငြိမ်းချမ်းရေးကိုတစ်ဖက်နှင့်တစ်ဖက်လက်နက်အားကိုးကာအပြီးသတ်ချေမှုန်းသောနည်းအားဖြင့်တည်ဆောက်လို့မရနိုင်ကြောင်းကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ၏အနှစ်60ကျော်ကြာပြည်တွင်းစစ်ကြီးသမိုင်းကခိုင်မာသက်သေထူပြီးဖြစ်ကြောင်းထပ်မံသတိပေးလိုပါသည်။ချင်းပြည်နယ်ချင်းမျိုးသားတရားလုံးအတွက်အသက်ပေးလှူသွားကြသောကတဲ့ကျောင်းတဲ့တင်ရကတဲ့ကျောင်းဝေးရမ်ဖတ်တော်အားဘုရားရှင်မငြိမ်းအေးမှုပေးပါစေကြောင်းကြံရည်သူမိဘများနှင့်မိသားစုများအားဘုရားရှင်မနှစ်သိမ့်ပါမိပါစေကြောင်းဆုမွန်ကောင်းတောင်းလိုက်ပါသည်။ဆလိုင်းဤခေါက်ပြန်ဥက္ကဋ္ဌချင်းမျိုးသားတဦးမခ CF Chairman စင်တော်တော်စီအတုခ CF Headquarter အရင်ဘုံကော်မတီဘုံအမှုဆောင်ကော်မတီအလက်ပြနေ statement ကဆန်လိုက် EIA ဘုလောင်းစင်နာကျောင်းတို့ ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုအပေါ် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး၏သဘောထားထုတ်ပြန်ချက်။ဦးသိန်းစိန်အစိုးရတက်လာပြီးနောက်နောက်ပိုင်းပြည်တွင်းငြိမ်းချမ်းရေးကမ်းလှမ်းဖိတ်ခေါ်ချက်အပေါ်မိမိတို့တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များမှကြိုဆိုလက်ခံ၍ပြည်ထောင်စုတိုင်းရင်းသားပြည်သူများနှင့်နိုင်ငံတကာရှေ့မှောက်တွင်အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးစာချုပ်များကိုပြည်내အဆင့်ပြည်ထောင်စုအဆင့်စသဖြင့်သဘောတူလက်မှတ်ရေးထိုးနိုင်ခဲ့သည်။နောက်တစ်ဆင့်အနေဖြင့်နှစ်ဖက်ကိုယ်စားလှယ်များဖြစ်ကြသော UPWC နှင့် NCCD အနေဖြင့်အကြိမ်ကြိမ်တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲများပြုလုပ်ကာနှစ်ဖက်ပြန်လည်ပြည်လည်မှုများတိုးတက်လာပြီးသဘောတူညီမှုများရရှိရန်နောက်ဆုံးအဆင့်သို့ရောက်ရှိနေပြီဟုအများပြည်သူကနားလည်မျှော်လင့်ထားကြပါသည်။ဤသို့သောအခြေအနေတွင်မြန်မာ့တပ်မတော်ခမရ389တပ်ဖွဲ့မှ2014 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 19 ရက်နေ့တွင် KIA စစ်ကူလောင်းတင်တန်းကြောင်းအပေါ် လက်နက်အင်အားသုံးကာ အလစ်အငိုက် ဗုံးခွဲပစ်ခတ်သဖြင့် သင်တန်းသား 23 ဦးကျဆုံး၍ 20 ဦးထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိစေသည့်လုပ်ရပ်သည် သူရဲဘောကြောင်သောလူသတ်မှုအဖြစ် ချင်းအမျိုးသားတဦးမှယူဆပြီး အပြင်းအထန်ရှုတ်ချကန့်ကွက်လိုက်ပါသည်။ KIO နဲ့ UPWC ခေါင်းဆောင်များကစစ်အရှင်လျှော့ချရန်နဲ့ အပြန်အလှန်ယုံကြည်မှုတည်ဆောက်ရန်အတွက် နှစ်ဖက်သဘောတူညီချက်များရရှိခဲ့ကြသည်။ လက်ရှိတနိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာအပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲများသည် ယုံကြည်နိုင်လောက်သောတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲများဟုတ်မဟုတ် အလေးအနက်ပြန်လည်စဉ်းစားသုံးသပ်ရန်လိုအပ်ပါသည်။ NCCT အဖွဲ့တွင် KIO အဖွဲ့လည်းပါဝင်ပြီး အစိုးရကိုယ်စားလှယ် UPWC နှင့်တွေ့ဆုံဆွေးနွေးမှုများပြုလုပ်နေစဉ်တွင် အစိုးရတပ်၏ ဤလုပ်ရပ်သည် ငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ငန်းစဉ်ကိုဆန့်ကျင်ကြောင်း ပြောင်ပြောင်တင်းတင်းပြသလိုက်ခြင်းဖြစ်သည်။ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦးအနေဖြင့် ပြည်တွင်းစစ်ကိုနိုင်ငံရေးအရတွေ့ဆုံဆွေးနွေးအဖြေရှာမှသာ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးနှင့် တိုင်းပြည်ဖွံ့ဖြိုးရေးလုပ်ငန်းကို ထိန်းသိမ်းတည်ဆောက်နိုင်မည်ဟုယုံကြည်သည်။ မြန်မာ့တပ်မတော်မှ KIA ဗိုလ်လောင်းသင်တန်းကျောင်းကိုတိုက်ခိုက်မှုကြောင့် 2014 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 19 ရက်နေ့တွင် ကျဆုံးသော UNFC မှမဟာမိတ်မျိုးချစ်ရဲဘော်များနှင့် ချင်းမျိုးချစ်ရဲဘော်များဖြစ်ကြသော ကိုလောင်းကျောင်းတက်တင်လျက်နှင့် ကိုလောင်းဘိုးရံဖတ်တို့၏ကျန်ရစ်သူမိသားစုဝင်များနှင့်၎င်း ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ကြသောမျိုးချစ်ရဲဘော်များ၏မိတ်ဆွေများအပေါင်းအသင်းများအားလုံးနှင့်၎င်း ချင်းမျိုးသားတပ်ဦးမှထပ်တူသမျှဝမ်းနည်းကြေကွဲပါကြောင်းထုတ်ပြန်အပ်ပါသည်။ ပါဝင်အလုပ်အမှုဆောင်ကောမတီရက်စွဲ2014ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ21ရက်မခ RCNF ဘုံကော်မတီအလုပ်မှုဆောင်နေအနာဂတ်မစီတွင်အတုခအန်မရာဘွေပေါ်ခုံလာတဲ့ အန်လက်ပါနေအဒီမေခါအလိုကချေမဆန်ဆန်ချင်းလိုက်မနမ်တဲ့ဒီမပန်အဆောင်တဲ့တင်ခါကနုကုနဝင်ပါ CF ဌာနချုပ်ဗီတိုရီထဲမှာကန်တော့မီဂျွန်ဗီတိုရီထဲမှာပင်မော်တော်တမ်ပီဟဲအချုပ်ခါအန်ကမဆိုင်ဒီမတ်ဦးစင်ချုံဟဲကန်ဒီအမိုင်ဦးစင်ချုံ PA personal assistant အတူမစီလိုက်တံပါလာအတမီစေဆောင်ကင်ဟဲကွာတာအဘောအင်ဦးစင်ချုံနီ PA အမီစီအတော့ခဲတူအဒီတီလေအဟဲနီတဲ့တော်တဲ့သူစီဦးတဲ့တစီမခကီမခပင်းစုံဟဲခပန်တန်တိုင်းနိခတ်ကနုံရိခဲတူရီယာဖုန်နာတဲ့နာငယ်ဘုံတော်ကရှင်ကေမနီသူနဝမော်တော်ပခါနကန်ကောက်ဒီနိုင်ကန်မော်တော်ခါအရီဇာနာသုကုံကွာဆောပီဇာနာမော်တော်ရီပခါမေကန်တော့အီဆောပီကန်သူဒီသံသငါကန်အပီသံသငါနိထုံလီကန်ဒီအာချင်းစနာကွန်ထရဟာခါနီဟာကန်ဒီကန်လကုနီလောထန်ထန်တဲ့ကန်ဒီဇွန်ထန်ထန်ဗီတိုရီယာခဲမှာကန်ခါဒီမေဒါဘောဒါနေအကီမကပင်းစနေအကီမီစကကန်စင်ရတဲ့အခါလည်း Ken Victoria kan nung chan kan nung bung chan Ken Victoria ai ko ko ta ti ama kan lo ti ka mai le na mi ni a chin mi ni kan lo chan mi ni try to a ste lai ti kha ka tu no ka ko mi si i a tu thong ma ka te ka tu ka tu ko lo ke ma ko pa ko ni ka thai ni a sta hin Keimah pumpak in ka ka ngeih cia tuk. A pa nih a tialmi ca ka ngeih tikah ka ta bak ko. Hi atu kha tu chan cia tiang nih cang na na te am ta lo. Tuzing caan i meisernak hmun ah rak kai hrawm komi miphun a daw i miphun ca zohchun awk aa tlakmi nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei ti kha Western Melbourne Chinland Club aiawh in vun chim ta kan duh. Hi a pakhatnak ah zeidang kong kan kal hlan ah hi kan tuahnak a hnawhsan a ruang hi ka vun chim hmasa lai. Kan hnu zarhpini ah khan CNF headquarter lei in siseh kahin General Secretary Pu Zing Cung siseh cun General Secretary 3 Pu Phawk Lian he phone kan i chawn i a zei khom a si zongah hihi A luanciami caan ah CNA cu ram le miphun ca minung 80 tiang lu an hloh cang. Asinatein cu pawl lu a hlohmi cu mi tampi nih rak theihmi a si lo. Tutan kan tawnmi hi cu chikkhat tlawmpal ah kaa kip i ummi Chin miphun nih an kan theihpi dih tikah hi kan tawnmi hi hmual a ngeimi, hi kan tawnmi nih hin thil a cangter khomi thil a si. Cucaah cun a zei khom si zongah hihi thaizing zarhpi ni ah program te anmah memorial service te nan rak hman piak cio nak lai kan in nawl hna i ti khan phone kha an rak ka chawnh. Kha le cangka khan khua ka ruah i a si hihi Kain nih Abel a thah lio ah khan Pathian nih Kain kha Kain na no Abel dah tiah a rak hal tikah Kain nih ka nau cawngtu ka si lo tiah a ti. Asinatein Pathian nih Kain sinah a lehmi cu Kain nangmah kut chung thi na chuahmi na nau Abel thisen mi dakaw vawlei tang in a kan auh cu ti kha Pathian nih a vun ti colh. Cui ka lung a chuak ngaimi cu hi hna pahnih an thisen nih hin vawlei pumpi a hninh dih i Pathian sin tiang a phan lai timi hi zumhnak le ruahchannak ka ngei i hi kan tawnmi thawng hin kan ca luatnak a si te men lai timi kha keimah pumpak in ka rak ruah. Cutikah ka leimi hna cu a si kan hman lai. Hmanpiak khawh ding in zapi sinah thawngthanh kan i zuam lai. Amah belte hika ram cu nan theih bantukin thaizing zarhpini sang lai. Khoika hmanh ah information kan pe manh ti hna lai lo. Rian kan ṭuan tik zongah nauta rianṭuan a si hi a biapimi si. Cucaah cun kan tuah tikah zeidah kan tuah hnawhsan um lai? Pakhatnak. A pahnihnak ah zeidah a muru si timi zong hi kan langhter ngai a hau tikah atu thaizing ah hin tuah u silaw CNF CNA lei in zei statement pakhat tal nan kan kua kho hnga maw? Cu nan kan kuat kho ding si ahcun kan in tuah piak ko hna lai, kan tuah piak ko hna lai ka ti. Natein nan tuah kho rih lo si ahcun ca hi thong ko usulaw ṭha hnga lo maw a ti lio ah khan ka ti hna i anmah zong nih ah cucu thil ṭha si an ti i anmah upa kha an i ceih ṭhan i thla ni 29 tu ah vawleicung kaa kip ummi Chinmi dihlak mipi kha tiang hmang usih ti kha biakhiahnak a rak um ruangah tuchun tuni ah hin kan hmannak a si i zingka theng ah hin zei ruang kan hman kan ti si ahcun hika ram cu zanlei ah mah le pumpak pawcawmnak caah rawl ei tirawl i zarhnak a si cun herbo tete zarh chung rianṭuan a si tikah caan ngei lo caah zingka tuan deuh in kan thawk lai i zanlei ah tuan deuh in kho usih ti kan duh caah atu zingka theng ah hin kan rak tuahnak a si. I a pakhatnak ah kannih rianṭuantu upa cu mipi lo in nanmah hruaimi lo in a ṭuan khomi kan si lo, kanmah lu cung a dirmi nan si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. A pahnihnak ah atu ah hin ca kan relmi ah khan nan thei lai khet in kan hman hna. Hihi zei ruang a si kan ti si ahcun Facebook le Laiforum ah tampi nan hmuh lai. Corporal le private tiin an rak ṭial. Corporal ti cu sen hnih ti si ralkap chungah, private ti cu sen a hmu rih lomi ti ka si. Natein Facebook le mail ah khan mah khan an rak ṭial tuk tikah kan lung kha a ṭha cio lo i ca kan rel cio i phone kan i chawn cio i hihi corporal le private ti maw kan hman hna lai kan ti i anmah CNA headquarter le headquarter lei in an i ceihmi cu annih cu sen hnih le yuyu sen auh angki kha dakaw an thawi cang i Kachin ram ahcun bulawng training cu an kai cang cu. An uniform cu zeitindah kan ṭhutter kan ṭhut ṭhan te hna lai. I bulawng training an kai chungah an thih phung khan cun an training zong an ong cang cu ta ti kha anmah le biachahnak an ngei caah bulawng tinak cu Mirang in cadet ti a si i atu ah hin cadet ti kan rak hmannak a si timi zong kha hika hmun ah hun theihter mipi sinah theihter ta ka duh. Hi a pahnihnak ah keimah atu i sayama hmun nih tampi a rak chim cang ko natein ani party le veilei in a rak ṭialmi si. Kei tuzaan tuzing caan i ka vun chim dingmi cu anmah kap nih chungkhar ngaihchiatnak le lunglawmhnak cabia le anmah CNA chungin ca statement te an chuahmi te kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. A pakhatnak kan chim hlan te ah Corporal John Biak Tin Lian hi kum 25 a si. Cun Corporal Cadet Bawi Ram Khak hi kum 19 a si. Mino te an si ti. kha hika hmun in vun chim ta ka duh. Hika hin Cadet Biaktin le John Biaktin Lian i a pa nih hi Reverend Lai Ram Pu nih a vun ṭialmi si i cucu pakhatnak ah vun rel ta ka duh. Cadet John Biaktin Lian le Cadet Bawi Ram Khar Memorial Service ah chungkhar lei in tatawi chimmi ti si tlangpi ah rampi um Chin miphun u le nau le hawi le kom dawt hna. Cadet John Biaktin Lian le Cadet Bawi Ram Khar ah thihnak kong Bawi Ram Khar thihnak kong ah Chinram um innchungkhar lei in biachimnak caan ṭha nan hun kan pek caah kan lunglawmhnak hi a sang tuk hringhran. Bia tampi nan hmai ah kan chim kho rih rua lai lo. Bia tam deuh kan chim lai kan ti ahhin kan mit chungin tifim a luangmi nih a kan chimhkanh lengmang rih lai. Kan hrawm le kan ṭang a kan phih i kan hmur le kan kaa in kan aw le kan an a chuak kho hrimhrim rih lo. Cadet John Biaktin Lian tuan ka tawi. Cadet John Biaktin Lian cu 1992 August ni 3 ni ah Hakha khua Awngtu sang ah a chuak. A chuah zan bak ah Pathian sinah thlacam piaknak rak tuahpiak a si. A nu le a pa hna cu Hakha peng Ruavan khuami Reverend Lairam Pu le Pi Ni Tum an si. Unau chuahpi panga an si i Cadet John Biaktin Lian i upa bik changtu a pahnihnak a si. Chuahpi u le nau hna cu Nancy Zing Hlei Par Chin Green Network ah rian a ṭuanmi, a pahnihnak ah Cadet John Biaktin Lian CNFA, a pathumnak ah Joseph Kap Tin Hmung Pyine Upadi Zung ah a ṭuan, a palinak ah Van Cung Cin CCC BA English third year a kai lio si, a panganak ah Peng Za Hnin Thang tangriat a kai lio a si. 2011 kum ah Falam BEHS No. 1 sianginn ah sianginn inn tanghra a awng i upadi kumkhatnak correspondent in a phit lio a si. Kum 2013 January nili Independent ni ah amah hnatlak te le nu le pa nih thlaza campiak bu tein CNAF, CNFA ah a nunnak i thap bu in a lut. CNA ralkap training a dih in Aizawl zung ah computer tlaihpiak pah in zung rianṭuan zung rianṭuan a bawmh hna. Kum 2014 March ni 20 Chin Revolution Day ah Corporal senhnih an pek. Kum 2014 October ah CNA ralkap pahra hna cu Kachin ram Laiza ah bulawng training kai ding ah Chinram in an an bawm. Bulawng training an tuah cuahmah lio 2014 November ni 19 ni ah Kawl cozah ralkap kuanpi hna in an an nunnak a ciam. Kan fapa Pa Biak hi Biak Biak hi CNA luhnak ding ah nu le pa nih kan forh chammi le kan fial chommi a si lo. Amah lungtho tein hi rian hi aa thim hrimhrimmi a si. Nu le pa zong nih fapa pali le fanu pakhat kan ngeihmi chungin fapa pakhat nih ram le miphun caah ka nun ka thap ve lai a timi cu kan i lawmh bikmi ni kha a rak si bal ve. CNA camp ah a kal lai ni zing cu kan chung kan chung takhar tein hmunkhat te ah kan ṭhu ṭi hna i hringtu a nu nih thla a campiak. A nu thlacam lioah kan pa farual, kan nu farual, Kan cerh hrim lo caah kan ṭam i dong buin fak tuk hringhran in kan rak ṭap. Kei nih ṭio tiang motorcycle in ka thlah. Chunni tlak kan pafa kan rawl a ṭam lo caah ti din lo rawl ei lo tein Ceu cu zanlei suimilam 4 ah kan phan. Tio CNA camp ah zankhat ka riak. A thaizing cu zingka te ah kan papa le Pastor Tarzing he camp chungah lam kan lengṭi kan lengṭi. Chun hnu ah kir ding ka si i ka kir lai ah Pastor Tarzing nih CNF camp biakinn ah kan fapa thla a kan campiak i lungdiriam taktak cikcek tein kan rak i ṭah len. Kan Chinram bulong ka Chinram bulong training kai ding ah Chinram in a kal lai mi zingka te zong ah a nu nih thaithawh a chuanpiak hna i Nuam ukmak in an ei. An kal lai ah ka saherh tiah tlawmpal ka cah tak hna. Ka cah tak hna hnuah thla ka campiak hna. Kan chungkhar in mawṭaw gate tiang kan va thlah. Kan, kan fapa Biakbiak cu mawṭaw cung a kai i a ṭhut bak in a ṭap thluahmah ko. A ṭap thluahmah ko kha kan hmuh. Mawṭaw cu aa thawh. Mawṭaw ke cu duhsah duhsah tein hmailei ah a vun i mer. Zuam ah khin cun kan, kan fapa, kan fapa Biakbiak le a hawile cu kan kun kan i lengset len. A thi lai hi a nun nih a rak kal cia cang a si hnga maw? A mitthli aa hnawh pah bu khin Chinram Hakha khuapi cu a liam tak riangmang. Biakbiak nih mitthli hnawh pah bu in a liam riangmang lio te kha kha cu lei can tong tiang kan mitthlam ah a cuang zungzal ko ṭheo lai dah kan ti. Cucu a hnu bik kan tuanbia cu a si. Kan fapa biabiak a tuanbia hi a tawite kan caah hin mi ṭhepkar te lawng a si. CNA lu ah aa thawh lai te ah a nu nih bia a cah takmi cu ka fapa biakbiak fapa pali kan ngei hna i nang cu ram le miphun caah na nun naa thawk caah fapa ngeihman kan ngei cang tiah kan i ruah upatnak kan in pek. Na nu le na pa cu aan hringtu kan si ko nain nihin ni thawk hin na nu le na pa fa na si ti lo. Nang cu ram le miphun fa na si cang. Cucaah nihin ni thawk cun ram le miphun fa ka si cang ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Ram le miphun caah na pum naa pek pekpek hnu cu na cungah zei bantuk harnak le ṭihnung thil phunphun a tlun zongah na hnulei ber in na kir hrimhrim ti lai lo. Na thi zongah na nun zongah ram le miphun fa na si cang. Hnulei ah na mer, na mer i na kir ṭhan cikcek ahcun na nu le na pa hi ram le miphun hmai kan kham lai lo i Pathian hmai zong kan kham lai lo tiah bia a chah. Vawleicung khuaza vanram tang a ummi ram le miphun dawtu Chin miphun hawidawt hna, kan fa biakbiak a thihnak ruangah nan khuakhan le nan thil tuahser ning kan hmuh tikah kan i lawm tuk ah hin mu. Kan ning tu a zak tuk ko. Kannih nu le pa le chungkhar nih siseh, biakbiak nih siseh, ram le miphun caah zei tal kan santlaihnak le kan ṭhathnemnak hi pelpawi te hmanh a um lo ti nan theih ko bu in John Biak Tin Lian le Bawi Ram Thak caah vawleicung ramkip a ummi Khrihfabu kip nih nan biakinn cio nan nan biakinn cio ah upa peknak le thlacam thlacamnak caan nan kan hmanpiakmi cu kan i lawm kho taktak. Kan i lawmhnak a pinlei pi tiang a phanmi lunglawmhnak a si. Hi thil nan tuahmi nih hin Chinram le Chin miphun caah Kan hmu bal kan hmu bal rih lomi kan kan phan bal rih lomi thil thar a sertu le a kan hmutertu, a kan phanpitu a si hrimhrim lai timi tuanbia thar cu kan i ruahchan. Cadet Cawn Biak Lian le Cadet Bawi Ram Hngak thi ruangah chungkhar fa an sinak vialte cu ram le miphun nih nunnak fa ah an canter. Chungkhar kan ṭahnak ding mitthli vialte cu ram le miphun nih nanmah ṭahnak mitthli ah nan i lak. Chungkhar kan ngaihchiat ding vialte cu ram le miphun nih nanmah ngaihchiatnak ngaihchiatnak ah nan i bawm. Chungkhar kan rian vialte cu ram le miphun pi nih nanmah rian ah nan i chiah i ṭuanvo nan lak dih. Cucaah nihin 2014 November ni ni cu kanmah chungkhar caah cun vanram fate kan co ti hrimhrim a si tiah kan i ruah. Chin miphun nan dihlak hi kan caah mi bantuk nan si. John Biak Tin Lian le Bawi Ram Khak thisen tu hi Chin miphun dihlak nan thlacam aunak thawngin Pathian nih cohlang hram sehlaw kan tum zauk democracy ram thar kan cohlang ah cang hram ko seh. Maw kan fa biabiak le pa kap hna, nihin cu nannih cu nan sunglawi tuk. Nihin cu nan min a thang tuk. Nihin cu nan bawi tuk ai khi dah. Chin miphun dihlak aa dawtnak thawngin le kan biak Pathian dawtnak thawngin fawh a si hi thawngin fawh a si hi. Rauthla in run lawmh hna u law upat run pe hna u mu. Maw ka fale hna, na nunnak thisen ram le miphun caah nan pek hi a phu bak ko nan ti cang ko lo maw? Nan ti cang ko lo maw cu? Pasal thi ciocio ah nan thi di aa riam cang ko lo maw? Nan liam seher duh ti hlah u. A rauh hlan ah nan sinah kan ra ve lai. Cu ni ah diriam tein kan i kup in kan i hnam len te hna lai. Khi tikah cun kan me a rem te cang lai mu, rak kan bawm hrimhrim te u mu, mangṭha. Cadet John Biaktin le Cadet Bawi Ramkap upa peknak le thlacam piaknak hmun ah a ra khomi Chin miphun le hawikom ton vialte hna nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Amen. Chinram in Reverend Lairam Pute chungkhar Hakha Chin State November ni 27 John ni hihi John Biakinn Lian nih i a nu a nu le pa an ka cah a si. A pahnihnak ah Karen Bawiram Hak tuan ka tawi. A nu sinin kan hmuhmi a si hi vawleicung khuazakip um ram le miphun a daw a dawtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan tuahmi thil kip cungah kan biakmi Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan fapa Ramhngak Lian Thangpi, Bawi Ramhngak hi an va kan ngakchia tiah Ramhngak Lian an rak timi a si. Tlangpi hi ram le miphun ah miphun caah so a ṭuan manh hlan ah mual a kan liamtakmi kong he pehtlai in lungfahnak a kan tuarpitu vawleicung um Laimi unau nu le pa dihlak, Khrihfabu kip in kan ngaihchiatnak le kan thilrit a kan tuarpitu, a kan hnemtu, thla a kan campiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kenneth Ramhngak Lian Hngakpi hi kum 19 a si. Kenneth Ramhngak Lian Hngakpi cu Pu Siang Pu le Pi Ṭial Kip nih Tlangpi, Thantlang peng Tlangpi khua ah September ni 3, 1995 ni ah an hrinmi fa a si. Chuahpi uno ah Pi Mang Tin Tling Bawi an ngei le amah John Ramhngak Lian Cadet Ramkhak Lian an si. A siangkainak tangcheu in tang sarih tiang tlangpi ah ca cawng, tangriat in tanghra tiang Hakha a kai. 2013 kum ah amah hnatlak te le pi le pu, nu le pa chimh le theihternak tuah bu, tuah bu in CNA ah pumpeknak a tuah. Amah a fimthiamnak nih cun a timh hrimhrim lo nain nan dawt tuk ruangah 2014 October in Kachin ram Laiza ah Bulong training a kai. 2014 November ni 19 ni ah Bulong training an tuah cuahmah lio ah Kawl ralkap nih bomb in an kah hna i mual a kan liamtak hi a si. Cadet Ramhngak Lian Khakpi hi a chuahka in pi le pu sin in a ṭhangmi a si. Kum 12 a si tiang a nute Pi Par Zi nih a zohkhenhmi a si. A ngakchiat lio ahhin bawlung chuih hi a huam ngaimi a si. A upat hnu ahcun computer lei hi a huam ngai nain a cawng kho manh lo. Khakpi hi mi nunzia ṭha, mi fel ngai a si. Pi le pu, nu le pa nih kan i zohthla ngai vemi a si. Mi biachim thiam a si capo hin ka min hmanh ah pei ram kha lian nan na kan sak cu Lairam cu ka thi tiang in ka hngah ko lai tiah a ti tawn. Malaysia ka kan fial ah hin Lairam hngaktu ka si lai kan ti ko hna cu cuteh tiah a kan leh tawn. Kan lung a thawt lio a si caah nan sinah lunglawmhnak hi a ṭialzia hi kan duh ning in ṭial thiam lo a ruahzia tu rak kan thiam ne u lunglawmhnak tampi he a nu Pi Ṭial Kip. Donghnak bik ah CNA lei in rak ṭialmi pakhat. Ngaihchiatnak roca Chin National Army General Headquarters Chinland Chin miphun ralkap CNA Cadet John Biak Tin Lian le Cadet Bawi Ram Thang cu Kachin Independent Army Military Academy ah ralbawi sinak ding officer training an kai lio November ni 19, 2014 ah Kawl ralkap kut in an nunnak a liam. CNA vialte kan ngaih a chia i kan lung a fak. Kan Chin miphun nih kan sunghmi kan covo hlamṭhannak, kan vawlei dirkamhnak le kilvennak caah nunnak an pekmi a si. Cucaah CNA nih upat kan pek hna. An kaltakmi an nu le pa, u le no cingla rualchan vialte an ngaihchiatnak kan hrawh kan i hrawm. Pathian nih an mitthli thawt hram ko hna seh tiah thla kan cam. Cadet John Biak Cin Lian cu January thla nili 2013 ah CNA a lut i March ni thum thonghnih palei ni ah senhnih a hmuh. Bokhat training a kai lio ah a kan liamtak. CNA a ṭuan chungah kan upa te nih midai mi nun ṭha tiah an hmuhmi a si. Cun hlasak hlaphuah thiam le aw ṭha a si caah kan biaknak le lawmhnak puai pawl caan ah kan bochanmi a si. Cadet Bawi Ram Khak cu November ni nga thonghnih le hleithum ah CNA a lut. CNA ralkap training ah zohchunh tlak laksawng a hmuh. Hi laksawng hi training a kaimi dihlak chungin minung pakhat lawng thim a si. Bokhat training a kai lio ah a kan liamtak. CNA a ṭuan chungah cunglei upa pawl nih an rinchanh ngaimi a si. Medical training le training dangdang ah a ti ṭha bik lei ah a um peng ve. Cun hringtu a nu cung i a zohkhenh ning le a dawt ning ah kum note sihmanhsehlaw puitling lungthin a ngeimi a si. Kachin Independent Army Military Academy ah officer training kan kaitermi hna cu hmailei CNA ralbawi le hruaitu a si kho dingmi tiah bochannak nganpi he thim ciammammi an si. Training an dih paoh bokhat pek ding a si. Training a dih hlan ah a kan liamtak i kan zam a ram taktak. Zeitik hmanh ah CNA nih kan ṭhial kho hna lai lo. Cadet John Biakinn Lian le Cadet Bawi Ram Hak nih Chin miphun zalonnak caah nunnak pek ding in pakamnak an tuah. Pakamnak an tuah bantuk in nunnak an pek taktak. Chin miphun nih zalonnak a hmuh hlan tiang zumh awk tlak le fek tein anmah bantuk in kan pakammi kan dirpi zungzal lai. Upatnak he Brigadier Hrang Ding Chai, Chief of Staff, Chin National Army. Cucu nulepa chung le khar le CNA lei in an rak ṭialmi a si i atu lai an ca kan hmuh bang i kan nu le kan pa cio nih kanmah bantuk in umter an duh ve ko hna. Miphun le ram caah kan i pek lai an tinak cungah an thlo hna lo. Miphun le ram caah ram rianṭuan timi hi a sawsawh minung nih ṭuan khawhmi a si lo. Hi a ṭuan khomi hi puitling lungput Pathian nih hrimhchihmi minung an si ti hi kei zong nih ka hmuh. Cucaah cun nu le pa, u le no hna, tu hi a thimi, nunnak a thapmi kan unau hna pawl hi zeitik hmanh ah kan philh hna lo i chungkhar nu le pa ca zongah thlacam rak bawm hna u law miphun zalonnak kan hmuh khawh nakhnga hlanlio bantuk tein nan thlacamnak ah na kan tel zungzal u ti kha ka va donghnak ah chim ka duh i chim ka duh i hika hin video tein minute 5 ruk te CNA an rak um lio kan cawlcanghnak le hi thawng kan theihnak te tlawmpal te hun piahnak a si lai i cucu kan caan program hmannak a si lai i kei Malaysia pa hmun nih kan rak hmannak cu cu vial cu a si lai i chairman kha kan rak hmang ṭhan te lai. Atu cu video kan zohnak caan si ta lai. Victoria Camp a si khi. Mah John Biak Cin Lian nih concert an tuah lio hla sakmi si ti. Bantukin CNA camp ah an rak tlawn lio ti a si. Khikhi Hakha Rangoon i Taningtho ah an report an tuahmi a si. Salai Ramkulh Cung nih a tuahmi a si. CNA Corporation nih. Hiti Kachin ram i ralkap nih miakpi in an kah hna lio a thimi pawl an si. Minung 23 an thi. Cu chungah kanmah pahnih an i tel. Cun Biak Cin Lian an nu le pa an si. Mindat lei in kal lai te ah hman an thla tam si. Kachin i an thih lio thla minung 23 ruak an zul hna lio si. Kachin ralkap nih upat peknak ah meithal an thlah piak hna. Khikhi a u he an i chawn lio a si. Aizawl ah ummi si tikah computer zong caancaan ah a tong kho i tikhin thawngpang a chungkhar le he an i hal tawn. Hihi BBC nih report a tuahmi pawl an si. All under the age of 25. A painful reminder that this country is not yet at peace. The attack came after several days of skirmishes between rebels from the Kachin ethnic group and the Burmese army. This is the training academy near the rebel headquarters of Liza. And this is where the mortar landed as a military Laiza khua training an tuah a si. Could this really have been just Mah khi an kahnak hna miakpi 105 bei miakpi cu si. Mah khin an kah hna. Cuticun Kawl ralkap nih an kah hna. Hihi minung 23 a thimi pawl an si. Hihi Rangoon ah Ngaihchiatmi pawl, kanmah Chinmi pawl siseh, tlangcungmi pawl nih ngaihchiatnak upat peknak an tuah hna lio a si. Hi an thlan a si. A dang pawl cu an thlan zong ṭha tein an serpiak dih cang hna. Kanmah Chin ralkap tu cu an thlan kan serpiak kho rih hna lo. Atu bantuk tein kan ralbawi Zawnbiak Tilian le ralbawi ram hna i an nuncan tawi ah mi an cawlcanghnak tuanbia tete video sawh kan tialnak le cun CNF CNA zungcho i tuan lua rolingmi ca an kuatnak an relpiak tu zina kan chairman pa sinah le cungah le cun hringtu kan ralbawi hna chungkhar hringtu nu le pa nih cakuat mipi sin an kan relpiaknak hi hika hi kan Western le in kan president an cungah ruahnak tampi kan ngei ti kha kan chim ka duh. Asiahcun atu cu tein an caan pui ko hmanh sehlaw hi an tuahsernak vialte le hi caan ni thum ni li chung i ni kua i nihin tiang karlak i vawleicung i boruak kan ning i zeiruang dah a cang ti mi le hi mi an tuanbia te kan zoh tikah mi thinlung ah kan chimchamnak kan miphun a kan tungtortertu tuanbia pakhat cu an chuak ko lai timi hi Lai miphun thinlung i lam ruahchannak kan ngei ko timi kha si. Asiahcun atu cu pakhat hmasa kan ngei hna si lai i leng zeitilaw tiang sinin hlasa nak kha kan umnak si lai mah kha Jesuh min kan sawm cang lai. Lungfak in zumhfung hong sinah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasa rong bang ko cang. Zu le va bang lengdawh ṭha tampi ar bang an vai. Capar thilri neinak thawng ha lungfah mitthli rial bang zung. Lungthuk chin fadun ha lungpum ma zatung khor san si bang hi. Khuachua hau hna hel bu tlai an ka dia in ton san ah nan ko hmui sin tal a rau thla in rung i khir tawn ro. Kawlram rian ahcun sir van kan ti lo e nan ti. Fingri calai hna in sirual tuar bang Lawngte an tuar. Capar thihri ngeihnak thawngphor lungfah mitthli rial bang zung. Tluang thuk chim fadaw hna lungput. Maw zatong kho lo si vang hi. Khuachuah hau hau he hmung ka tlai an ka bia len tawn caan ah. Nan kong hawi sin ter a rau thla in hrut i khir tawn u law. Semnak run uk le maw kan nu zingnu thawng in kan ṭan ah mitthli hung i um te lai. Kan lungpam har le kan thisen luan tiang kan hram ah khi kan ram luatnak le meicio ah cang seh ti kan ruahchan. Capar thihri ngeihnak thawng har lungfah mitthli rial bang zur. Tlawng thuk chin fadaw hna lungput maw zatong kho lo cang si vang hi. Khuachuah hau he hmung ka tlai an ka bia len tawn caan ah. Nan kong hawi sin ter a rau thla rung i khir tawn u law. Nan kong hawi sin ter a rau thla in rung i khir tawn u law. Philh i um lai lo. Zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi, kan dawt tukmi John Biak Tin Lian le Bawi ram hngak ca khan atu ah thlacamnak kan ngei lai. Kan dihlak tein thlacamnak kan i pe lai i cun kan thinlung pumkhat te kan si tinak piahnak dingah le Bawipa nih kan thlacamnak dingah hopaoh kha hmaiah chuak in piau nai kha kan tlang cio lai bang kha Pathian kan au ding tiah khan kan i sawm. ram a ngeitu Lalpa. Kan ram nih kei Chinmi min hmangaihtu Lalpa inn ah lawmthu kan soi. Uini ah Lalpa kan duh em em kan fate pahnih hringtu nu le pa te men u le nau te pi le pu te nen kan mittui rian ang a luan ni hian nang Pathian i om a pang in Lalpa i hnenah ka non in thlang e. Voini nge ah hian kan fate pahnih kan hmangaih em em te pahnih hi Lalpa kan ram le kan mipui tan an nun in pe in kan fapa Biak Tin Lian an i seh kan fapa Bawi Ram Hngak te pawl hi Lalpa voi ah hin an nun a pe in kan ram tan an thawhnak bangin kan lawm ai hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan ui em em ani aw kan Pathian. Mana Israel mi ten an ṭap a an ṭah au cu Lalpa nang in i ngaithla ah an tan zalen na dar i hon sak ang khan. Zanin ah hin Lalpa voi ni nge hin a bik in kei hi Chin mi ten i hnen ah ka ron au na voi ni nge a Lalpa en te hei kan fate pahnih na an thisen nen a kan ram tan nun an in pek a. Voi ni nge po hitia an thisen luang liam an nun na luang liam ah an pekmi hi Lalpa ron ngaithla na. Tichuan kan ram ah hian zalen na dar a rik theihna Lalpa nan man in sawm ang che. Aw kan Pathian kei hi Chin ram ah hian kan rentheihna te a rei tawh ani Lalpa kan ṭahna te a rei tawh ani. Kan ṭahna aw i ngaihthlak avangin kan lawm i Lalpa. I hnenah tharin kan ron in thlan i voi ni ah hian zalen na dar cu lo ri to in zalen na dar cu hon eng in lo ni to turin Lalpa man min sawm che. Voi ni ah Lalpa kan Pathian a bik takin hei kan faten an ṭhen ta an hmangaih em em an nu le an pa te an pi le an pu te, an ni te, u le nau te, khuavel ram hmun tinah mi se khitah tlangram ah an umnak khua ah nang in ompui la. Aw kan Pathian thlamuan a neitu nang i ni ah an thinlung ah nangmah thlamuan na coh lo cu kei nih mihring ten engmah in pek thei le ti thei kan nei lo ah an hnenah thlamuan na ropui tak nang thlen tir turin i hnenah ka ron hlan i kan Pathian voi ah hmun hrang hrang a um khuavel ram tin aṭangin Chinmi dang dang te pawl he kan fate na an nun an pek ah i hnenah an in hlan na Lalpa kan Pathian an nun an in pek na he memorial service khuavel pumpui na Lalpa an tan voi ni in hlan na an neih hi a bikin kan ram sawi ning tu ah nang in hmang ang che. Kan sorkar tidanglam tu ah nang in hmang ang che. An thisen a luanna hi sorkar in sawi ning nan nang in hmang hram turin i hnenah kan ron hlan i aw silai te kan nei na daih lo ve sipai kan nei te pon kan daih lo he sorkar do tur hian kei nin tih theihna kan nei tlem nge hian keimah nih kan in en chuan mahse nang lal ber le thil engkim ti theitu hi nih avangin thil awm lo ata Lalpa ti theitu nang i ni i Israel mi ho i chanchuah ang khan i ropuinak minon chanchuak turin i khawihnak kan ngen he. Lalpa i thil ti theihna zo ah kan ron in hlan he. Voi ah an ta na hmangaihna tak ne. Aw, voi ni ah mittui tla ah an ta na ṭawngṭai tu te zong zong cungah hian i malsawmnak thar in nan run thlen ti la. A bikin kan Pathian voi ni ngei ah aw Victoria camp ah ni seh, hmun hrang hrang ah CNF ah ni seh, CNA ah tuna thawk lai te a cung upa ber atangin hnuai lam naupang ber thlengin CNF ah thawktu zong zong te CNS ah thawktu zong zong te ni seh. Ticun Lalpa kan Pathian ṭanlaknak hmun dangdang ah tangah ṭan latu kei nih a bik in hetah Melbourne West a um i fate pakhat ṭheo ko hi aw kan thil ti theihnak a dang ṭheo ve. Amaherawhcu Lalpa kan Pathian he ṭan kan laknak hian mal min sawm ṭheo la a cung officer ho hnenah i kaihhruai ang bawkin kei hi i hma lo kal ho i fate pakhat ṭheo hnenah he CNF tana kan in pumpeknak kan thawhnak kan in lungrualnak hi a thar in Lalpa mal min ron sawm ang che. Kan Chin ram tana hmapen theitu kan nih thei nain kan nun hi min ron kai hruai ang che. Voi ni ah kan mittui tlak na zong zong le kan thinlung natna zong zong hi a thar in nan min ron hnem la thlamuan na ropui tak nang in then ti la kan ram le kan hnam a thar nai min ron kai hruai turin kan Lalpa Jesuh Krista min in na kan ron in hlan ni. Amen. Caan sunglawi, caan ṭha bik kan petu kan Pathian hmaisa kan min thangṭhat ko seh. Lalengsan ah nan inn caan ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei timi kha an chim ta ka duh. Khatalei in upa rianṭuantu sinin caan peknak aw ka theih tikah ka khuaruah a har pah. Kai lawm ngaingai in ziah zeitin a si hnga ka ti pah. Zeiruang tiah cun Melbourne ah kan i tlak lei ah Pathian rianṭuan nu le pa tampi kan ngei hna i cu ahcun Pungkhua lei zong siseh, cun sicannak lei zong siseh law an lak ah ngakchia bik pawl ah kai tel i cu i hi bantukin vawleicung ramkip a huapmi miphun nih kan zatlaknak ah philhlonak thlacamnak special service kan neihmi ah keimah caan hman ding si tikah khatalei kai lawm tawn nain khatalei zeiruang dah si hnga aw ti kha khua ka ruahter ngaingai. Cu ah caan petu sinah zeiruang dah keimah nih ka thiah van ti awk cu ṭha fawn lo i a sunglawi tuk na ca a si fawn tikah lunglawm tein ka cohlan i caan a ka petu upa cungah lawmnak tampi ka ngei. Tuchun a rami nu le pa nan dihlak cung zong kai lawm i vawleicung ram kip ah ummi Laimi miphun a dawtu nan dihlak cung zongah lawmnak tampi ka ngei timi kha a tawite lawmnak he van chim ta ka duh i chun caan ah kan nau le John Biak Tin Lian le Bawi Ram hna Philhlonak thlacamnak program ah Pathian bia tawite Memorial Services bantukin tampi caan ka la lai lo i te lawng va ca bantukin tawite ka lung ummi te chim ka duh i Baibal ca hmun hnih ah ka rel lai. Pakhatnak rel ka duhmi cu Samuel pahnihnak a ngan pakhat a hme 24 pakhat te ka rel lai i Samuel pakhat Samuel pahnihnak a ngan pakhat a hme 24. Maw Israel fanu hna, Saul cu ṭah tuah, amah nih maimaw puan in maimaw puan an aihter hna i lungvar le sui in an ṭamh hna. Maw Israel fanu hna, Saul cu ṭah tuah, Amah nih maimaw puan an aih hna i sui le lungvar in an ṭamh hna. Pahnihnak a rel ka duhmi Samuel pahnihnak ṭhiamṭhiam a ngan pathum a me 32, 33 le pali ka rel lai. Edna cu Hebron ah an vui. Cun siangpahrang nih fak piin Edna thlan ah khan a ṭap. Cun mi vialte zong kha an ṭap. Cun siangpahrang nih Edna kha ṭah hla a lawh i, Edna hi mirhut thi in pang maw a thi ko lai? Na kut kha ṭem an si lo i na ke kha hrengkheih an si lo. Miṭhalo hmai i a tlukmi bantukin maw na tluk ko? A tlukmi bantukin na tluk ko ve ta, tiah a ti. Cun mi vialte nih an ṭah ṭhan. Cun mi vialte nih David cu chun a si rih lioah khan rawl ei awkah ah rawl ei fial awkah an ra. Sihmanhsehlaw David nih chiat a ser i ni a tlak hlan i changreu siseh, zeipaoh siseh ka ti ahcun Pathian nih hi bangin le hi nak tam deuh zongin ka cungah tuah ko seh, tiah a ti. Bawipa na Pathian kan dihlak ca le vawleicung ram kip i ummi Chinmi i ngaihchiatnak memorial hrawmmi le hringtu nu le pa nunnak cungah thar in chuahnak pek piak ko seh. Tlangpi ah pastor ka ṭuan lio ah kan naupa a min ka van philh ceng ka memory hi ngakchia te sanai na ṭha lo ngai ve. Centenary Hakha i bawlung puai cawngta puai ro an tuah lio ah Tawan Cian an thlai i cu i anmah kuat ti lai nan i chuahsual ruangah a nunnak a liammi tlangpi kan naupa thlacamnak memorial service an tuah. A nu le pa nih a nu cu a liam cang i a pa an um i cucu thlacamnak an tuah i Bawipa seh Bawipa cu ahcun keimah nak upa pi tlangpi a pastor senior pastor tampi an um nain a pa nih zeiti si zong ah nangmah nih phung chim lai a ka ti. Ai lawm tuk i atu zong ah hi bantuk in a si ṭhan i hihi Bawipa nih a ka pekmi tham a si ti zong in ka thinlung ah a um. Cu lio i ka chimmi bia te bia cu atu tiang ka thinlung ah a um. Bawipa kan philh lai lo timi ka rak chim. Bawipa kan philh lai lo. Zeidah kan philh lai lo? Philh lo timi a ṭha ngaingai i philh lo hi sullam a ngei lo ahcun philh lo sawsawh kha Bawipa ti va chim ṭhan le kha sullam nei nan lo. Na chim ka duhmi cu Kawlram nih atu kan ram kan Kawlram nih Aung San kan philh lo an ti nain an philh lo cu a min lawng an philh lo. A lungthin a khuaruahmi ram a dawtnak an philh. Zeihmanh an rel lo. A min philh lo sullam a nei in ka ruat lo. A tuanbia philh lo kha sullam a nei tuk ah ka ruat lo. Sinain a min kan philh lo rualrual in an nunning, an lungthin, an thil tuahmi kan philh lo i kan zulh kha a biapi ngaingai. Cucaah Bawi ram le miphun caah a nunnak ai pe i ram le miphun caah nunnak a pek i a nunnak an lim ta. A thil tuahmi hi kan philh lai lo. Thih ṭha in a thi tiah ka rak ti. Tuchun caan zongah kan nau le pahnih Kenneth Biak Kim Lian le Kenneth Bawi Ram hna Thih cu a ṭhami cu um lo nain thih cu a sungmi si nain sunglawi tuk in an thi. Hi sunglawi kan timi ah Pathian caah nunnak pek hi a sunglawi tukmi a si i ram le miphun caah nunnak pek zong a sunglawi tukmi a si. Cucaah man nei tuk in an thi tiah ka chim duhnak a si. Man nei tuk in a nunnak a liam. Nihin caan ah kanmah zong cio hi kan nunnak a liam te lai. anmah bantuk man nei in kan nunnak liam theng te hnga maw? Cucaah kan naule sinah thisen lo tein va liam ko tiah ca ka duh hna. Zeiruangah man nei tuk in a thimi nan si? Miphun ram caah nan thisen bia chim peng, a au peng. Vawleicung ram kip ah nan miphun hawi dihlak ah nan thisen a au timi kha va ca ka van duh. Tuchun i ka chim dingmi bia pahnih in chim ka duh i mi tampi lungthin le ruahnak a si lo kho men nain hi ka chimmi hi a si theng ka tinak si lo keimah ka zumhnak tu seh. Pakhatnak ah Saul a thi i raldohnak ah Saul siangpahrang a thi i Israel ram chungah a ummi Israel mi nih an ṭah ding a si nain amah ṭih in a zammi pa David nih a ṭah hmasa. Cu ruangah David nih Israel mi tu kha a hei sawm hna i, Maw Israel fanu hna, Saul cu ṭah tuah u, zei ruangah amah nih pei maw puan an aih hna i sui le lungpar in an ṭamh hna cu, tiah a ti. Tuchun caan ah vawleicung ramkip minthangmi ram, ram rum cawhnu le khuai le ti a luangmi ram ah rawlṭam tihal um lonak ram ah nuam tein a kan tlontertu hi kan fale kan naule thisen a si ti chim ka duh. Cucu keimah ka zumhnak a si i mi tampi nih an pom lo kho men nain Laimi tampi nih kan cohlang lo kho kan cohlang rih kho lo men nain kei ka zumhnak a si ka hmuhning zong a si i ka hmuhning in thil hmaan tiah ka ruah. Pathian nih a kan onpiakmi kutka a si tiah kan kan ti a hmaan. Ni caan ah hi kan ramdang ah ram ṭha ah cawhnu le khuai ti a luatnak ram rawlṭam tihal um lonak ram ah a kan phak kan phaknak ding ca kutka a kan onpiaktu cu kan Pathian a si. Sihmanhsehlaw cu kutka onnak ding ca i kan Pathian i a hmanmi cu kan unau hna thisen a si ti chim ka duh. A ruang lo pi Pathian kutka a ong kho lo. Thil pakhat a hman. Cu a hmannak, cu kutka onnak ding ca a hmanmi cu CNF, CNA kan unau hna thisen a si ti kha chim ka duh. Samaria hauka Syria nih an kulh hna i rawl tam ngai an um i an fa anmah chungchuak fa tiang a einak caan an phak lio caan ah Pathian nih Samaria mi kha khuapi kham a duh. Khuapi khamnak ding caah ahodah hman miphar pali a hman hna. Mah Syria ral kha miphar pali nih an tei hna maw? Syria ral kha miphar pali nih an tei mi hna an si lo. Sihmanhsehlaw Syria mi hna kha Samaria khamnak ding ca Bawipa nih thawl an hna lio ah ahodah hman ti ahcun miphar pali kha hman hna. Cu ve bantukin nihin caan ah vawleicung ram kip ah ai ṭhenmi Chinmi vialte himnak ding ca le nihin caan ah kan kan sining vialte kan nunnak kan sining cawisannak ding ca Bawipa nih a hmanmi hna cu kan nau le kan unau hna thisen a si ti ka tuchun ah chim ka duh i cucaah cun Lairam ramkip i a ummi vawleicung a ṭhangchomi ram ah ai ṭhenmi Chinmi vialte hna sinah sawm le cah a duhmi thazaang pek a duhmi cu maw Chinmi hna kan unau hna i ṭah hna usih. Kan unau hna i ṭah hna usih. Ram ṭha ah ai ṭhatmi Chinmi vialte nih kan unau hna an zun lai hna usih. Zei ruangah anmah nih pei cawhrawl le khuai ti kan dinter cu? Anmah nih pei inn ṭha lo ṭha kan khua kan sakter cu anmah thisen thawng in kannih cu nihin ah ram nuam ah khua sami kan si. An sialmi lam a zulmi kan si timi kha pakhat ah chim ka duh. Palinak ah Abner Saul ralbawipa a thi. Saul ralbawipa hi Zei ruang dah a thih tiah cun David siangpahrang a si hnuah Israel cu David nih a pen lo, Judah lawng a uk hna i Judah lawng siangpahrang si. Hebron ah siangpahrang seh. Hi lio caan ah Saul a fapa kha siangpahrang ah Israel siangpahrang a ser i Edna cu a ralbawi an si. Asinain siangpahrang he an i theithiam lonak tlawk te an neih ruangah Abner a thin a hung i David siangpahrang he remnak ser dingin timhtuahnak a ngei. Cu ahcun Hebron ah David ton awkah Abner cu a kal i siangpahrang he biaruahnak an ngeih hnuah a kir. A kir tlawmpal ah David siangpahrang a ralbawi ngan bik Joab raldohnak in a rak phan i Abner kha siangpahrang ton awkah Hebron a ra i asinain atu cu a kir ṭhan cang. Siangpahrang nih daihnak in a kirter tiah a chim tikah Joab ah a thin a hung. A thin a hunnak hi Israel Judah pennak a dawt ruangah si lo, David a dawt ruangah si loin ral an rak i do lioah Judah le Israel an rak i do lioah a naupa Asahel timi pa a naupa hi ralkap ṭha ngai a si, marzang taktakmi pa a si. Abner a dawi lengmang raldohnak ah an i do lioah Abner nih Asahel rak ka dawi ti hlah. Na ka dawi ah khan pial law tlangval pakhat kha ka tlaih law that ko, a hran chuak kei la, keimah cu rak ka dawi ti hlah. A thlauh lengmang lai in a duh lo. Abner that kha a duh ve. Voi thum tiang a thlauh nain a duh lo caah Abner nih nam in a chun in a thi. Cu a naupa a thahmi kha a thinlung ah a cam peng i a huat caah Abner kha David a doh ruang si loin le Judah pennak a doh ruang si loin a huat ruangah Abner a luatmi kha a thin a hung. Siangpahrang va kal hnu i siangpahrang sinah zei ruang ah dah Abner cu na kalter tiah a va ti. Cucun siangpahrang a va hro hnu ah a chuak i Abner kha mi a va auter ṭhan hna. Siangpahrang nawlpek si rak kir ṭhan. A rak kir. An kirpi i Hebron khua a luh lai ah bia ruah bantuk in ai umter i Job nih nam in a sawh i Abner a thi. Tuchun ah zeidah ka chim duh ti ahcun Abner David nih ṭah a lawh ṭhan. Abner hi mihrut thi maw a thi ko lai? Tiah ṭah hlah lo, an i do lo. Ralbawi pakhat cu i donak a thi awk a si ko ti ahcun tuchun caan ah kan naule hi mihrut ti man thi lai. Ralkap le ralkap ci lo phung si ko. Mah tein cawlcang cuahmah lio ah ral i do lo thih hi vawleicung phung cu si hrim lo. Kan naule hi mihrut thi man thi lai. Enna cu mihrut thi bantuk na thi. Sihmanhsehlaw mihrut thi na thimi a lo nain Abner thisen nih Israel le Judah pennak a fonh. Bawipa min thangṭha ko seh. Abner thisen nih Israel le Judah pennak a fonh i David siangpahrang kut ah a chiah. Cu ve bantuk tu chung caan ah Kenneth Cun Biak Tin Lian le Kenneth Bawi ram hna an thisen hi a lak in luang hlah seh law Lairam ah teinak a sertu thisen ah cang ko seh ti chim ka duh. Edna thisen nih Israel Judah pennak ah teinak a ser bantukin David siangpahrang kut tangah Israel Judah cu him ti lo mi unau an i do i unau an i that cuahmahnak ah Abner thisen nih a daihter bantukin ni caan ah kan ram le kan miphun lakah thisen a chuak lengmang i daih. daihnak a um lomi ah kan nau le thisen nih hin emnak thisen bantukin kan ram ah daihnak lengter ko seh. Mi tuchun caan ah chim ka duh ngaimi si. Ni caan ah kan nau le thisen a luang a lak in a luang bal lo. Vawleicung ramkip a ummi Chinmi vialte hna kan au. Kan philh hna lai lo. Tuchun caan ah ka hmai ka chim bantukin Bawi Hup philhlonak lio kan chim bantukin tuchun caan lawng chim ṭhan ka duh. Ramkip ram Laimi vialte nih an min lawng kan i cinken lai lo. An nunning an lungput i cinken hna usih. Philh hna hlah usih. Caan kan neihnak poah ah kan sining le kan ti khawh ning zat in an ṭuan bantukin ṭuan ve le an kan i zul i zuam hna usih. Cucu philh lo a si. Kawlram nih Aung San a philh lo bantukin kan u lo. Siloin kannih cu an keneh zul in an lungput hmudawi in phil loin um hna usih timi ka tuchun caan ah biacah tawi te chim ka duh. Chinmi vialte CNA kan u kan nau kan fale thisen a luangmi vialte philh hna hlah usih. Ṭah hna usih, an zun ngai hna usih. Anmah nih puan ṭhaṭha in kan thuamh i innlo ṭhaṭha khua in kan sakter. Kan nau le thisen hi mihrut thisen bantuk a luang lai lo. Hi thisen hi kan ram ah daihnak sertu, remnak sertu thisen a si te lai. Philh hna hlah usih law, theihter hna usih law, an hnu zulh i zuam hna usih timi kha Pathian nih ca tawi te chim ka duhmi si. Kan Pathian nih ṭha tein thluachuah pe ko seh. Amen. Sunglawi tuk in thawngṭha kan theimi Tikah Melbourne khuasa mi nitlak le minung thongthum aiawh ding a rak chuak khomi kan lila siseh, cun vawleicung pumpi a rak ngaitu vialte cungah siseh, nihin ah kan limtak in kan nau le thisen a lak se hrimhrim lai lo. Kan ram ca daihnak hnangamnak kan sertu kan serpiaktu a si hrimhrim lai timi thawngṭha kan chimtu Reverend Cung cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha kan chim ka duh i a si ahcun atu cu a donghnak lei kan phan cang ko i atu cu CC upa lei in thawngtha naw hi tete caan si lai kanmah thawngthannak um si. Tucun tuchun caan ah rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha CC upa lei aiawh in a donghnak ah vun chim ṭhan kan duh. Cun a hlei in hi biakinn thlen khawhnak ding a tawl kan relpiaktu mi mi nungak mi mi cung zongah kan i lawm tuk i Pathian tu nih thluachuahnak pe zungzal ko seh ti kha amah cungah lunglawmhnak chim kan duh. A hlei in rethei ngai in rian le khai lakah hika hin caan fialmi tete tlamtling tein a kan hun piaktu hika hin Pathian chiti thuhmi kan tlangbawi hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha CCIO in vun chim kan duh. Cun music lei in siseh, sound system lei in siseh a kan tawlrelpitu nan dihlak cung kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia caan tawite vun chim ka duh. A pahnihnak ah thawngthanh lei dah vun lut ko ning law a ra lai dingmi thla ni thum December ni thum khi CNF General Secretary Pu Zing Cung cu kan sinah rak phan cang lai. I cawn ni thum san in um lai December na 11 ni tiang khi um lai i cu chungah kanmah nitlak lei local committee hruaitu nih khuakhan lairelnak kan nei i cucu a pakhatnak ah December ni nga cacawn ning ni ah khin mipi he ton biaruahnak MCC pumhnak Altona North ah khin kan ngei lai ti kha zanlei paruk in thawk a si lai ti kha hika hmun thanh cia kan in duh hna. A pahnihnak ah Zarhteni thla ni ruk ni ah khin hika Melbourne ummi nitlaklei Khrihfabu i rianṭuantu upa dihlak le inntung tlai paohpaoh le miphun a dawmi vialte nih a zeikhom zongah Pu Zing Cung hangsohnak le thluachuah peknak an ngei lai. Hika ṭhiamṭhiam ah hin si lai. Zinglei pahra in kan thawk lai ti kha than kan duh. Cun a pahnih a pathumnak ah thla ni sarih zarhpini zan ah khin Zeikhawmsawng Khrihfabu i hruaitu upa nan tlin dih caah nan Khrihfabu cio ah mino kha bia vun kan cah piak hna u tiah ca kan in duhmi hna cu kan Pu Zing Cung hi kum note a sin miphun caah pek bantukin tampi miphun nih a ruahchanmi mino he biaruah duhnak a ngeih caah hika hmun ṭhiamṭhiam ka hall ah hin zarhpini zanlei panga le cheu in caan kha on a si lai i Khrihfabu i mino dihlak kha telpi khawh kan zuam hram hna seh ti kha thawng kan thanh pek te hna u ti kha hika hmun ca kan in duh hna. A ratnak in Khrihfabu sinah sawmnak ca le atu i program vialte kan ṭialmi kha khika ah khin ca tein kan ṭial i nanmah le Khrihfabu cio tein zaangfahnak tein cabuai cungah kan lakpiak cio te u law thaizing zarhpini pumhnak ah bulletin te ah kan ṭialpiak cio u ti kha hika hmun in nawl kan ti tu hna. A donghnak bik ah tuzan lei i tuchun caan i kan hmanmi program hi tunai kan thawngṭha chim nih a kan chim bantukin miphun luatnak a phortu thisen a si lai. Nu le pa lung a lawmhtertu, nu le pa lung a hnemtu an si lai ti kha hika hmun in a bia kan theih bangin tuzing caan i a rak rami vialte kan mitthli kan tuahsernak hi Pathian nih a kan theihpiak hrimhrim lai i nu le pa zong nih a kan philhpiak lai lo. Kan i lawm tuk hringhran ti kha Western Melbourne Chinland Club aiawh in vun chim le thawngthanh kan duhmi si lunglawmnak tampi kan nei. Si tu ahcun kan caan kha i ko cang i cu caan i hika i a donghnak i kan ram bawi hna philhlonak ca chung ah kan tuah i a chuak khomi nan dihlak cungah nan i lawm ti kha kan chim ka duh. I a si ahcun atu hi cu kan dihlak in kan rian hna lai i hika hmun in thluachuah kan ṭhatnak hnga kan sang hnu ah Reverend David Ral Thang thluachuah peknak cun service kan hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin ah kan miphun caah a thisen in roca a ṭialmi Kenneth Biakti Lian le Kenneth Bawiram hna philhlonak ah a ra chuakmi ka nu fapa nan dihlak cungah siseh, an chungkhar vawleicung ramkip a ummi hna cungah siseh, CNF cungah siseh, vawleicung ramkip a ummi kan Chinmi hna cungah siseh, a dong a cat kho lomi Pa Pathian he kan dawtnak, kan ca thihnak a tei tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a zaangfahnak, a Thiang Thlarau lamhruai umpinak hnangamnak daihnak cu a zungzal dong lo caan si ko seh. Amen. Tluang thuk chin fadawt na lungpur maw zadong khawh lo cang si vang hi khuachuah hau hnar mel hnu kut tlai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin te ah rau thla in run i khir tawn u law nan kom hawi sin te ah rau thla in run i khir tawn u law. Theithiam tuk tikah.